Hier, seh ji dat, dor 'n Sneehahn. Dat nutz ik jetzt aver mal schaamlos ut. Of ik de woll draap? Ja, dat passeert mi ok nich all to oft. Dat ik so wat mit en Dings scheet. 7 Meter. Ja, de kunn man eenfach nich liggen laten. Mal foort opschrieven. Sneehahn. 551. Genau 551. Ja. Dat lett al rein wat hier. Dat weer nu echt Tofall, dat ik den dor sitten sehn hebb. Un denn op 7 Meter, de weer ja wegflagen, weer ik wieder lopen. So, ik hebb noch ene funnen. Normalerwies flegen de doch blots. Dor sitt noch ene. Hund, goot Padd. Oh, dor hett noch mehr seten. Also kann man de doch noch in'n Sitten jagen. Aha. Ik hebb immer dacht, de flegen blots noch. Weer 7 Meter. Dat is ja woll mien, oh, de is beter as mien letzte. 606. Dor kann man mal sehn. So kann't gahn. De harr ik ja nu endlich gor nich inplaant. So, hier hebb ik weer irgendwat funnen, glööv ik. Nee, nee, dat weer wat anners. Hier hett wat anners gifft. Dor bün ik mi gewaltig seker, dat ik hier irgendwie so 'ne Fundsaak weer. Nee, hebb mi doch woll versehn. Entschuldigung, dat ik hier opwaakt hebb. Wieder geiht. Ja, nu geiht hier wieder. Hier is mien nächste Tau. Irgendwo hier mutt dat ween. Un dor will ik noch mal mien Glück versöken, of ik dor heel an daal kumm. Aver ik glööv dat bold nich. Na, wo is et denn? Bün ik noch nich dor? Ik meen, ik weer al dor. Bün zwar hier, aver nich dor. Dor is dat Ding. Wull ik jüst seggen. Hier kann man beter sehn, wie 't anbrocht is. Nich miene Riesensnecke oder wat ik dor vörhen dacht hebb. So. E gedrückt hollen. Nu hangen wi dor. Un jetzt mutt ik mit S runner un mit AD mutt ik lenken. Dat is gor nich so eenfach. Wenn du in Rode kummst, denn geiht dat ofwärts. Na? Wieder haben, wieder haben. Ah, hier, jetzt bün ik eenmal rutscht. Nich? Un wenn dat jetzt en tweetet Mal passeert, denn geiht dat, denn büst du doot. Denn kost dat di Verbandstüüg. Na, so. Oh, hett funktioneert, bün ik unnern? Ik bün unnern. Ik hebb 't överleevt. So. Ja, wie geseggt, de Hund is ok al dor. De kummt automatisch na. Ja, de is al unnen. Ik weet nich, wie 't immer maakt, aver de is meestal unnen un wachtet. Ik hebb dat eenmal hatt, dor hebb ik en Padd söcht, ok. Dor weren wi ok an Steenbrook un dor keem ik nich runner. Un dor bün ik fallen, wiel ik nich wüss, wo dat weer. Un dor hebb ik den Hund beobachtet un de is mi nalopen. Un de is genau den Padd lopen, den man lopen müss. Dor hebb ik ok seggt, siehste. So, wo mutt ik denn jetzt hen? Jetzt will ik unnen na 't Blockhuus. Dor will ik jetzt hen. Ja, denn hebbt wi ene Tour dreiht. Köönt ji sehn, hier sünd wi ganz ümto lopen. Ik bün jetzt in de richtigen Tiet, bün ik üm 13 Uhr anfangen, irgendwie, glööv ik. Miene eerste Opteknung was üm 12:50 Uhr, genau. Un jetzt bün ik üm kört vör 6 in reale Tiet, also jetzt nich in Spööltiet. Dat hett ja goot lopen. Na ja, ik loop mal wieder. Villicht köönt wi ja noch wat scheten. Ja, so, wi hebbt Glück. Hier hett en Reh ropen. Irgendwo hier unnen. Un nu will ik doch mal sehn. Of wi Glück hebbt un de kriegt. Den Rehcaller hebbt wi ok noch gor nich bruukt vundage. Na ja, dor, wo wi lopen sünd, gaff 't ok ja kene Rehe. So, ik pack mi ok mal hen. Un mal sehn, of wi den kriegt. Ik seh den bloots as Lepelort, aver villicht hebbt wi ja Glück un wi kriegt hum. Ik glööv, denn hebbt wi ok allens bi'nanner schaten. Oh, dor vörn is de Kante. Ik glööv nich, dat dat goot geiht. Aver wenn, is ok nich leep. Ik höör de ja eerst ünner 30 Meter. Aver villicht funktioneert ja. Villicht ok nich. Well weet dat al. Nüms weet, wo wi herkaamt un wo wi hengaht. Dor kummt wat, dor kummt wat. Dor is he, dor is he, dor is he, dor is he. Ik hebb hum. Oh, dor weer noch een. Dor hett noch een ropen. Ik weet nu aver nich, ut welke Richtung. Ik roop de ok noch mal. Dorüm bün ik jüst ok so ruhig ween. Man höört de eerst immer in'n letzten Moment. Rum will ik nich vergeten. En Punkt opsetten, so. Un jetzt wachten wi op den annern, wachten wi ok noch in. Na, Kumpel? Bi de mutt ik es kieken. De letzte, de ropen hett, weet ik nich, ut welke Richtung. Ik roop noch mal. Na, na, kumm her, kumm her, kumm her, kumm her, Buusche. Denn mutt man immer tügig op sük tokieken. Gott sei Dank jaag ik mit Headset, denn höört man immer, ut welke Richtung de kummt. Ja, dor is he weer, dor is he weer. Ik spööl hier mit de Dings rüm. Liekut. Egal, kumm hierher. Denn hebbt wi ok alle schaten, wat man, nee, hebbt wi nich. De Bruunboor hebbt wi nich. De hebbt wi nich sehn. De hebbt wi zwar anschaten, aver hebbt wi nich kregen. Jaha. Kumm man her, ik wacht op di. Wenn du 'ne Ricke büst, segg ik di, ik will di ok. Büst du 'n Bock, denn segg ik di, ik maak di fertig. Kumm her. Ja, kumm. Na Minsch, wenn man drup luert, ne, denn kummt nix. Ik heff nu ganz vergeten, dat ik noch opteken do. Nu kummst du von de Siede. Wo büst du denn? Wo büst du denn? Ji mööt entschuldigen, dat ik nix seggt heff, aver ik heff ganz vergeten, ik weer ganz in Gedanken. So, wo is de Kollege? Höör ji dat? Nu wull ik aver doch mal geern weten, ut welke Richtung dat kummt. He is dor, dat weet ik. Ja, nu kumm man. Ja, dat is 'ne Ricke. De laat sik ja Tiet, ne? En Bock, de kummt dor anspeest. Nu söök ik den Bock dor liggen. Genau achtern Boom, ne? Ah. Also manchmal. Dichter gung 't ok nich. So. Dat weren de. Wo liggen de denn nu? Dor. Eenmal en Wiefken. En Reh. Gifft ja 0 Punkte, wiel 't en Wiefken is. Aver 'ne ne'e Tiersorte plus 40. So kann man mal sehn. Un al weer 'ne Mission to Enne. Un nu mutt ik den annern noch even söken. Wo liggt de? Ach, de liggt hier. So, dat is ja en Bock, dor gifft ja wat för. 133, 510. Ja. Goot. Na, dat is ja weer wat. Dat is ja weer wat. Dor kann man ja bloots tofreden ween, ne? Dor weer ik hen. So. Dat weer de Tour. Dat weer de letzte Deel von disse Staffel. The Hunter op Wildebar. Ik hoop, dat jo dat gefallen hett. Wi sünd ja insgesamt in-game sünd wi 10 Stünnen ünnerwegens ween. Fast genau 10 Stünnen. Wi sünd üm 7 Uhr anfangen, jetzt is et 16:58 Uhr. In realen Tiet, in mien richtigen Leven, weren 5 Stünnen an Stück, de ik speelt hebb. Un ik mutt seggen, ik hebb jetzt Blasen an'n Hintern, ik kann nich mehr. Ja, wi sünd dör. Dat is Finalmusik, kann man seggen. Also, dat freit mi, dat ji dor ween sünd. Ik würr dat goot finnen, wenn ji bi de nächste Staffel The Hunter weer dorbi sünd. Wo wi denn hengaht, weet ik noch nich. Wie gesagt, ik plaan ja ok ja so'n Turnier, wo fremde Speler mitmaken köönt. Dat maak ik op Platt un op Hoochdüütsch. Ik hebb ja seggt, op disse Kanaal word ja egentlich in Plattdüütsch speelt, aver ik kann dat ja so maken, wenn een bloots Hoochdüütsch kann, denn mutt ik dat översetten. Is bi annern Turnieren ok ja so. Wenn in England oder in Düütschland en Engländer is, dat word ok översett. Wat? Oh, ik hebb, wat? Ik hebb noch ene. Ik hebb 'ne Wandermission fertig. Ik weet gor nich worüm. Ik hebb gor keen gestartet. Ja, is egal. Hier köönt ji ja noch en beten över dat Water kieken. Un ik segg denn, un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt he, wat maakt he as nächstes, oder? Nee, dat geiht wieder. Dor is wat, wat mi noch fehlt. Hier. Denn hebb ik alle Sorten schaten. Dor achtern löppt noch ene. Den will ik hebben. Ik legg mi hen. Oder ik versöök mi mal hentoleggen. Un denn will ik doch mal sehn, of ik den draap. Drapen hebb ik hum. Ah, de hebb ik jetzt röverschaten. Ja, den hebb ik noch. Denn hebb ik alle binanner op een Jagd, alle möglichen Deren schaten, de man jagen kann. Halleluja. Harm, giff Gas, dor will wi hen, de will wi us holen. Oh, hier liggt en Boot. Mutt ik bloots nich, dat ik dor irgendwie henkaam. Ja, dat is ja en Finale. Ik glööv, dat is en Geschenk von dat Spööl, dat ik so lange döör, dat ik fast 4 Stünnen spöölt hebb. Un de hebb ik fast, ik glööv, över 200 Meter slaten. Mööt wi denn bloots finnen. Ah, ik harr ja even 'ne Markierung setten kunnt, ne? Nee, hebb ik natürlich weer nich. Dor achtern liggen. Ja, dor is he. Dor liggen. Feine Drögen. 225 Meter. Linke Lunge. Aver ik hebb bloots eenmal drapen. Na, ah, jetzt is mien Kugelschriever dörnatt. Doch, geiht doch noch. 24. 213. Ja, sauber, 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 sauber. Hebb ik alle drapen? Doch, kannst mal sehn. Manchmal is dat Glück ja bi de Döven. Ach nee, dor maakt wi hen, ne? Ja, genau. Mien Geruchsreduzierer is ok ofklungen. Ach, Hund, du büst dat. Hallo. Ja, ik maak hier jetzt mal Sluss. Ik beende disse Jagd hier jetzt. Un wi seht us in'n nächsten Deel. Mien Endspruch hebb ik ja loslaten. Ik wünsch jo wat. Maakt et goot. Wi seht us. Wer seggt dat immer noch? Wer dat?